Strastiju Tvojeju, Hriste, ostraste i slobodihom sja, i voskresenijem Tvojim izislenija izbavihom sja. Gospodi, slava Tebje. Slava Otcu i Sinu i Svjatomu Duhu, i ninje i prisno i vo vjeki vjekova. Amin. Se ispolisja Isaino prorečenije, Djeva porodila jesi, i poroždestje jako prežde roždestva predila jesi. Bog Bobje roždesja, tjenže i jestestva novo presječe. No Bogomati moljenija Tvojih rabo, Tvojem hramje prinosima Tebje ne prezri. No jako blagotrobnago Tvojima rukama nosjaši, na Tvoja rabi umilosrdisja i moli spas